Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Apa kabar semuanya? Semoga kabar kalian dalam keadaan sehat walafiat ya. Kali ini saya akan memberi resep cara mengatasi batuk berdahak. Nah, di sini kita menggunakan 3 buah bahan ya teman-teman. Langsung saja bahan yang pertama. Yang pertama kita membutuhkan beberapa biji ataupun beberapa buah bunga lawang ya teman-teman. Ini bunga lawang ini termasuk salah satu rempah-rempah yang sangat banyak banget di Indonesia. Nah, jadi mudah banget kita jumpai dalam kehidupan sehari-hari kita. Selanjutnya yang kedua, bahan yang kedua yang kita gunakan yaitu cengkih. Ini adalah cengkih ya teman-teman. Cengkih ini hampir sama dengan bunga lawang, termasuk salah satu jenis rempah-rempah. Dan yang terakhir, di sini ada madu TJ. Nah, jadi ketiga bahan ini mudah banget kita jumpai dalam kehidupan sehari-hari kita. Dan yang tak lupa juga, kita juga memerlukan air putih. Air putihnya kita gunakan sebanyak 300 ml. Oke, sudah semuanya? Langsung saja ke cara pembuatannya ya teman-teman. Di sini cara pembuatannya sangat simple banget dan sangat mudah banget kalian rekomendasikan. Jadi kita buka terlebih dahulu cengkih dan juga bunga lawangnya. Nah, untuk cengkih dan bunga lawangnya ini kita gunakan secukupnya saja ya teman-teman. Cengkih kita gunakan minimal sebanyak 10 biji saja. Jadi kita hitung sebanyak 10 biji. Nah, kita masukkan dulu, kita keluarkan. Di sini kita juga perlu menyiapkan wadah ya teman-teman. Nah, wadahnya ini kita menggunakan panci. Jadi kita masukkan ke dalam panci sebanyak 10 biji. Oke. Nah, kita gunakan sebanyak 10 biji aja. Selanjutnya untuk bunga lawangnya. Bunga lawangnya kita gunakan sebanyak 3 buah saja ya teman-teman. Nah, ini kan bunga lawangnya besar-besar nih, jadi kita gunakan sebanyak 3 buah saja. Oke, 1, 2, dan 3. Nah, sudah kan semuanya? Ini udah kita masukkan ke dalam wadah. Selanjutnya kita tuangkan air yang udah kita siapkan tadi. Kita masukkan semuanya juga. Nah, sudah. Setelah itu ini kita rebus ya teman-teman. Kita rebus selama kurang lebih 15 menit. Oke, langsung saja kita rebus. Oke teman-teman, rebusannya tadi sudah kita rebus selama kurang lebih 15 menit. Sekarang kita seduh airnya dan kita masukkan ke dalam gelas ya teman-teman. Di sini kita seduh terlebih dahulu menggunakan saringan teh. Ini adalah hasilnya tadi, dan selanjutnya di sini kita tambahkan madu TJ ya teman-teman. Untuk madu TJ-nya ini kita gunakan secukupnya saja, yaitu sebanyak 1 sendok saja untuk menambah rasanya agar ada rasa pada saat kita meminumnya ya teman-teman. Oke, kita masukkan sebanyak 1 sendok makan. Kita aduk sampai tercampur rata. Jadi resep untuk mengatasi batuk berdahaknya udah bisa kalian konsumsi ya teman-teman. Minum ini secara rutin. Nah, minum ini selagi hangat-hangat kuku ya teman-teman. Minum sebanyak 2 kali saja dalam 1 hari untuk mengatasi batuk berdahak.
minum sampai batuk Anda benar-benar sembuh. Oke teman-teman, jadi mudah bukan cara membuatnya? Nah, terima kasih sudah mampir. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua ya. Dan jangan lupa juga like, komen, dan share video ini sebanyak mungkin agar bisa bermanfaat untuk yang lainnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.